Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 1 dap ba masat 7 dap dung ginra, Putao ginwang Lungsha Yang hte Wadat ga lapran kaw, August 26 ya shana de hkying 4 aten daram kaw nna, Tanja mare kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 138 ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat poi byin ai lam nga ai. Dai shani hta sha, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 8 dap ba, Shwe Ku Kawn, hpyen mawdaw mali hte shamu shamawt pru wa ai Myen Hpyen Gumshem Hpung ni hpe, Kawlin, Tayat Kung kaw, dai ginra na mung shawa makawp maga hpyen hpung PDF ni kawn hkap shingla gasat dat ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Mung Myit Zinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba masat 36 dap dung ginra hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni, hpyen shamu shamawt lam dingyang galaw nga ai majaw gasat poi ni jahkring hkring byin nga ai hta, August 26 ya shani, Munggu, Manje hte Hutau mare makau kaw, MNDAA ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, August 27 ya shani hta mung, Hutau hte Kawng Hka lapran kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte Kokang Laknak Lang Rawt Malan Hpyen Hpung MNDAA ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn makau grup yin de laknak kaba gap bang ai lam ni na chye lu ai.